Şuradan da bakalım. Merhabalar. Ben Mole Levent Kaplan. Mole Video'da yapmış olduğumuz canlı yayınlar serisine bu akşam Nalçik'ten Merzey Aslanbeç ile yapacağımız sohbet ile devam edeceğiz. Canlı yayınlarımızın bu 25. bölümü ve 2 haftadan daha fazla bir süredir hemen hemen her akşam olmak üzere canlı yayınlarla bağlanıyoruz. Şu anda bir saniye Filiz, şunu bir canlı yayın açar mısın? Şeyi ben açamadım. 2 haftadır yapmış olduğumuz yayınlara bir değişiklik getirerek bu şekilde programlarda eklemeyi uygun gördük. Dün akşam Uzunyayla üzerine sohbet gerçekleştirmiştik. Bu akşam da biraz önce bahsettiğim gibi Nalçik'ten Merzey Aslanbek ile Çerkes tarihi ve yaklaşan Çerkesya Adiye Bayrağı Günü nedeniyle Çerkesya Bayrağı üzerine sohbet gerçekleştireceğiz. Tabii ki yayınımızın dili Çerkesce olacak. Yayınımızla ilgili ses kalitesinde, görüntüsünde herhangi bir sorun olursa lütfen canlı sohbet messenger kısmından alta yorumları yazarak yazarsanız biz de göreceğiz. Programla ilgili sorularınız da olursa Aslan Beç anlatacaklarını anlattıktan sonra iletmeye çalışacağım dilimin yettiği oranınca. Burada canlı yanda laptop'tan canlı sohbete bakıyorum, gelen soruları görebilir miyim diye. Evet, yavaş yavaş yorumlar gelmeye başlamış. Fipş haşar uva Türkubze kesip sertler yeri kons se Mole Levent Feri Fuboş YouTube saytım YouTube nepalem Mole video jiu saytsiz sıtkodis amatör mi adiyem jao koda muhmi zırhum koda jaam koda seri skuzvekifim koda kodizke program her soş мы коронавирусым техуауэ цӏыхухэр унэм щӏэсхьэс мыщӏэкӏыфу унэм щӏэсхьэси тӏэкӏу я щхьэр ятеуэн щхьэкӏэ тӏэкӏу макъамэ дыдэу дыуэушэрурэ и зэманхэр нэхъ дахэ блэкӏын щхьэкӏэ мыпхуэдэ лайв программхэр дощӏ тхьэмахуитӏ лъандэрэ. Ниги мы феплъыну нэтыныр лайв видео хуэдэ дыщӏа тӏощӏрэ тхурэ лайв видеос мыр тхьэмахуитӏ нэхъыбэкӏэ мы программхэр дощӏ. Ныщхьэбэ ди программэм Налшык къалэм зыпыщӏэнурэ Мерзей Аслъэнбечрэ Аслъэнрэ Адыгэ тхыдэмрэ Адыгэ ныпым теухуауэ дыуэушэрынущ. Мы нэтыным Аслъэнбеч жиӏэнухэр жиӏэм дей фэри упщӏэ фиӏэмэ лайв мессенджер жиӏэу лъабжьэмкӏэ ит мыстым фытхэурэ фи упщӏэхэр сэри Аслъэнбечым жиӏэнухэр иуха нэужьым сынэупщӏынущ. Ауэ япэкӏи жезыӏэн схуейуэ зыгуэр щыси зыгуэркӏэ мыхъумыщӏэ зыгуэр жезӏэмэ си бзэр ирмыкъум щхьэкӏэ тэмэму жезмыӏэфмэ фыкъысхуогъэгъу. Сэлам гуапэ, Аслъэн, уи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Пщыхьэщхьэфӏ Алыхьым къуит, Леван, псоми. Къысхуогъэгъу, ди макъхэр къакӏуэрэ, кхъа еплъхэр ятхэмэ си гуапэщ, ди макъыр къакӏуэрэ, Аслъэни си макъри къакӏуэрэ. Sesimiz geliyor mu Aslan'la benim? Lütfen yorum olarak yazarsanız ben de burada okurum, ona göre devam ederim. Aslan, уи зэманыр къэздыгъунущ ныщхьэбэ. Япэкӏэ къысхуогъэгъу жызоӏэ, уэри хъунщ, дыуэршэрынщ жыпӏаси, икъукӏэ си гуапэ тщӏащ, си гуапэ хъуащ. Зы илъэс хъуащ си гугъэм, апхуэдэ дызыхуэзэфакъым, ауэ мис мыпхуэдэ ӏэмэпсымэ, интернетыр сэбэп мэхъури мыпхуэдэ дызопсалъэ, нэхъ гъунэгъу дохъу. Тхьэразэ пхухъу япэкӏэ. Уэри тхьэразэ пхухъу, Левант, ар беягъэм щыщ цӏыхур Зэрыщӏэфымэ, зэпсэлъэфымэ, зэкъуэшхьэ здэуэршэрыфымэ, ди адэшхуэхэр ар мылъкум нэхъ нэхъапӏэу, нэхъыфӏу ябжт. Хьэщӏэщри аращ къагупсысар: здэуэршэрыну, ягу илъыр жаӏэну, хъыбар ящӏэхэр зэдэгуэшэну. Ар беягъэм щыщ, ар зэманыр дгъэкӏуэдураӏым, ар ди щӏэныгъэр хэдгъэхъуэну, ди гур хэдгъэхъуэну, ди зэкъуэшыныгъэр нэхъ быдэ тщӏынуращи, си гуапэщ. Peçete getir hapşıracağım. Аслъэн, ди нэтыным къемыдзэ ипэкӏэ ипэкӏыжэ зэ япэкӏыжэ зэ дызэрыцӏыхунщ. Уэ дэнэ къуажэт, хэтха уащыщт, уи лэжьыгъэр сытым теухуауэ улажьэрэ? Зэ дыпӏэт гуапэт япэкӏыжэ. Сэ Мэрзейхьэ сащыщ, си цӏэр Аслъэнбэч. Лъэпкъкӏэ дэ ди къуажэр Абей къуажэ, ар Джылахъстэней къуажэу щытщ. Ди лъэпкъыр абы щыщ. Нобэ иджысту ди Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым адыгэ тхыдэм селэжьу, тарихъым селэжьу, тхыдэм селэжьу абы яужь ситщ. Налшык къалэ сыдэсщ. Ди гуапэ хъуащ. Аслъэн, иджы тхыдэм теухуауэ дымыуэршэрын ипэкӏэ куэд лъандэрэ гъуэгухэри ягъэбыдаси дыкӏуэфым, апхуэдэ хъыбархэри зыхэтхми. Мы вирусым, коронавирусым теухуауэ хэкум, Къэбэрдейм, Налшык къалэм сыт жарэ? Цӏыхухэр уэрамхэм дэкӏрэ, сымаджэщхэм хэлъу сымаджэхэр щыӏэ мыбы теухуауэ. Абы иужькӏэ дунейм ехыжахэр сыт? Абы теухуауэ зыгуэрхэр зыхэпхамэ, мы нэтыным еплъами зрагъэщӏэн щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ари си гуапэщ япэкӏыжэ. Сэ, Левант, пэжу бжесӏэнщи, фӏы дыдэу хэсщӏыкӏым сэ а ӏуэхухэм. Сэ сщӏэр мис интернетым къралъхьэра, къэралым зэзэмызэ хъыбар дегъащӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэралым, къулыкъущӏэхэм хъыбар дагъащӏэри. Сэ зэрыщӏэмкӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ абы а узым зыри илъыкӏакъым иджыри. Ауэ а зэрыцӏэла а узым цӏыху бжыгъэр хохъуэ. Мащӏэ-мащӏэурэ хохъуэ, ар щэм фӏэкӏаӏым иджыри, щэм фӏэкӏаӏым. Ауэ абы нэсыну хъунщ тӏэкӏу дэкӏым. Цӏыхухэр ӏэмалкӏэ зэраӏэкӏэ уэрамым къыдыхьэкъым, ауэ къэралыр иджысту ткӏийуэ иубыдакъым зыри къыдэмыкӏын хуэмейуэ. Фхузэфӏэкӏмэ, фыдэс унэм, ӏуэху фимыӏэмэ, сэ сщӏэрэ, фыдэсым нэхъыфӏщ жаӏэри къыдэлъэӏуауэра къэралыр. Ткӏийуэ къыдэмыкӏын мыхъуну, сэ сщӏэрэ, абы щхьэкӏэ тазыр гуэр къытралъхьэну апхуэдэу щыткъым ӏуэхур. Иджы езы цӏыхухэри ӏэмалыншагъэкӏэ е сэ сщӏэрэ ерыскъы къащэхун хуеймэ, е хущхъуэ къащэхун хуеймэ, е ну цӏыхур псэун хуейщ, хэт къуажэм дэсщ, хэт ӏэщ егъашхэ, зыгуэр хесэ, вэн-сэнри къэсащи. Мис апхуэдэ ӏуэхукӏэ цӏыхур я ӏуэху яужь итщ, ауэ зэрыхузэфӏэкӏкӏэ зыхыхьэкъым, гупышхуэхэм хыхьэкъым, нэхъыбэр дэ сэ хуэдэ псалъэм папщӏэ компьютерым бгъэдэсыфу лэжьэфынур, лэжьапӏэм укӏуэфыр, мис ахэр псори унэмкӏэ яутӏыпща, унэмкӏэ дагъэлажьэ, ди улахуэри абы щхьэкӏэ паупщӏакъым. Мис мис зэрыхъум хуэдэу ящӏ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, зэрыхъум хуэдэу. Адыгэ гужьеину лъэпкъыу щыткъым, къапщтэми, Алыхьым и шыкуркӏэ зыри гужьейкъым. Къыдгуроӏуэ, псори Алыхь ӏуэхущ, мыри блэкӏынщ, нэхъ ӏеи, нэхъ гузэвэгъуи тлъэгъуащ. Мыри Алыхьым жиӏэм мы ӏуэхур блэкӏынщ, псори тэмэм хъужынщ, зэтеувэжынщ, Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, Аслъэнбэч, псалъэ уэ узот иджы тхыдэм теухуауэ, иужькӏэ абы кӏэлъыкӏуэу адыгэ ныпым теухуауэ жыпӏэнухэр нэтыным еплъам жыпӏэмэ къебзэмэ си гуапэщ. Дэ адыгэхэр тхыдэшхуэ диӏэщ, тхыдэшхуэ. Тарихъ зэрыкъежьэрэ алыджхэр жыдоӏэ Грецием, абы щыгъуэ абы лъандэрэ тхылъымпӏэм тратха тарихъым къыхощ адыгэхэр я тхыдэр. Ауэ зы тхакӏуэ гуэр жиӏауэ мы лъэпкъыр адыгэм щхьэкӏэ жиӏа. Тхыдэ иӏэ щхьэкӏэ тхыдэлъ яӏэм жиӏа. Тхыдэлъ ямыӏэ жыхуиӏэр езыхэм я бзэкӏэ. Тхыгъэ гуэр ямыӏэу, я тхыдэр ямытхыжауэ, агъуэду щыта куэд щӏауэ адыгэхэр. Дэ ди тхыдэр псори ӏуэрыӏуатэкӏэ, зым зым жаӏэжурэ, мис агъуэду екӏуэкӏауэра. Иужьрей Къэбэрдейм и пщы уэлийуэ тетар Кушыку. Жанхъуэт Кушыкур зы урыс генералым къеупщӏа: «Фэ адыгэм тхыдэ фиӏэ?» жиӏа. «Сыт фэ фи тхыдэ зиӏысыр?» щеупщӏым, абы жэуап иритыжащ: «Дэ ди тхыдэр дэ ди лӏыжьхьэра», жиӏа. Иджы ар пэж, дэ ди тхыдэр адыгэм зэрахъумар уэрэдыжькӏэ, хъыбаркӏэ, мис агъуэду яхъума. Ауэ тхыдэр ар щӏэныгъэщ, дэ дощӏэ тхыдэр тегъэщӏапӏэу иӏэр тхылъымпӏэм тету, архивхэм илъу, документхэр тхауэ а зэманым щекӏуэкӏ, а ӏуэху щекӏуэкӏхэм ятхар, мис ар нэхъ тегъэщӏапӏэ ящӏ. Хъыбархэри, хъыбарыжьхэри, уэрэдыжьхэри къэбгъэсэбэп хъунущ, ауэ щӏэныгъэ ӏуэхукӏэ убгъэдыхьэмэ, мис а тхылъымпӏэм, тхам, абы а зэманым къытена, зыгуэр тетхаха, зыгуэр итхамэ, мис абы тегъэщӏапӏэ дощӏ дэ. Мис абы, мис агъуэду а тхыдэр къапщтэмэ, япэ дыдэу мы Къэбэрдейм дэ адыгэ тхыдэлъ къыхэкӏыу щӏадзар Нэгумэ Шорэра къапщтэмэ. Япэу тӏысу тхылъымпӏэм тритхыу ди тхыдэр тепсэлъыхьар Нэгумэ Шорэ. Абы иужь Хъан-Джэрий итха дэ ди тхыдэр. Абы иужь совет зэманым, революцэ нэужьым адыгэхэр я бзэр хьэрф къыхуэгупсысри, тхыдэм нэхъ профессиональнэу, нэхъ мысту бгъэдыхьу щӏадзэри, мис ди институтри ящӏа, и абы лъандэрэ ди тхыдэр зиужьу щӏидза. Мы хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэр Алыхьым и шыкуркӏэ Турцием щыпсэуми, Сириеми, нэгъуэщӏ къэрал щыпсэуми ди къуэшхэр хабзэмрэ бзэмрэ яхъума иджыри къэс. Абы щхьэкӏэ фӏыщӏэ фхудощӏ. Ауэ сэ гу зэрылъытамкӏэ тхыдэм нэхъ мащӏэу ящӏэ, тхыдэм нэхъ мащӏэу хэщӏыкӏ. Мы хэкум исхэр нэхъыфӏу, нэхъыбэу йоджэф, иджы я тхыдэм нэхъ хэщӏыкӏ. Псалъэм папщӏэ, а епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм деж щӏэдзауэ нобэ иухыу мо урыс къэралым гъунэгъу зэрыхуэхъурэ куэд ӏей дэ теухуауэ ятха, и архивхэм куэд къытекъэна, и документ куэд щыӏэщ, абы иджысту щыӏэ щӏэныгъэлӏхэр еджэурэ ди тхыдэр епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм деж щӏэдзауэ нобэ нэс фӏыуэ къахутауэ собж. Иджы тхыдэр утепсэлъыхьэмэ, тхыдэм и мыхьэнэр сыт жыпӏэмэ, сэ сызэригугъэмкӏэ тхыдэм лъэпкъ гупсысэр ӏейуэ лъагэу ещӏ, лъэпкъ гупсысэр зытрегъэувэ. А бзэм нэмыщӏ уи хабзэр пщӏэмэ, сэ сщӏэрэ, уи бзэр пщӏэмэ, абы нэмыщӏ иджыри уи тхыдэр пщӏэжымэ, мис абы щыгъуэ лъэпкъ гупсысэр зэрыубыдыжа мэхъу. Иджы сэ сызэригугъэмкӏэ, мис абы а лъэныкъуэмкӏэ делэжьын хуейщ. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а тхыдэм теухуауэ къыдэкӏ тхылъхэр, щӏэныгъэ къэгъуэтхэр, къахутэхэр, нэгъуэщӏ бзэкӏэ куэд щыӏэщ адыгэм тетхыхауэ, нэмыцыбзэ, французыбзэ, сэ сщӏэрэ, инджылызыбзэ куэд ятха, урысыбзэкӏи щыӏэщ куэд тхылъ. Мис ар а хамэ къэрал щыпсэу ди къуэшхэр лъэӏэдгъэсын хуейщ. Зэрысабийуэ а тхыдэм еджэфу, адыгэ зиӏысыр, къыздикӏар, я тхыдэр зэрекӏуэкӏар. Ар щӏэтщӏэн хуейр ди нобэр, ди дыгъуасэр тщӏэмэ, ди пщэдейри нэхъ тыншу зэтедухуэфынущ. Зыгуэркӏэ ди тхыдэм щыуагъэ гуэр диӏамэ, лъэпкъым, е гузэвэгъуэ гуэр диӏамэ, ар агъуэду щыхъуар, абы тхьэ дыхуэкӏуа жытӏэмэ, дигъэгупсысыфынущ ди тхыдэми. А тхыдэм елэжьын хуей. Тхыдэр езы лъэпкъым бгъэдэлъхьэн хуей, тхыдэр цӏыхубэм ищӏэн хуей. Иджысту ди жагъуэ зэрыхъунщи, иужьрей зэманым а щӏэныгъэм пыщӏа, тхыдэм пыщӏа тхылъхэр езы щӏэныгъэлӏхэм фӏэкӏ нэхъыбэм еджэкъым. Цӏыхури нэхъ хуэмыху хъуа, тхылъ еджэфӏым, хуейӏым еджэну, тыншу бгъэдэплъхьэфымэ, сэ сщӏэрэ, едэӏуэфымэ, ялъагъумэ, псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэр мис апхуэдэу нэхъ тыншу бгъэдэплъхьэфынущ ди тхыдэри, ӏэмалри къэгъэсэбэпын хуей, ауэ фундаментальнэ жыхуаӏэ академическэ щӏэныгъэри кӏуэдын хуейкъым, абы елэжьын хуей сыт щыгъуи. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар тегъэщӏапӏэу щытын хуей. Сыт хуэдэ тхыдэм и лъабжьэр щӏэныгъэлӏу зыбжыжыр пэжыра зытелэжьэн хуейр? Псалъэм папщӏэ, уэ уи лъэпкъ тхыдэм ущытелэжькӏэ, уигу уримыхьынкӏи ухуэзэнкӏи хъунущ, уи лъэпкъым теухуауэ зыгуэр къэбгъуэтынкӏи хъунущ, ятхауэ. Сыт хуэдэ лъэпкъми, сыт хуэдэ тхыдэми дощӏэ, и лъэпкъыр зыгъэпэжари щыӏащ, лӏыхъужьи диӏащ, лъэпкъми епцӏыжари, и лъэпкъми езэуэжари щыӏащ. Адыгэми абы теухуауэ адрей лъэпкъхэм щхьэщыкӏыу, щӏагъуэу. Адрей лъэпкъхэм ещхьу лӏыхъужьи диӏащ, лъэпкъми епцӏыжаи диӏащ, ауэ ди гуапэ зэрыхъунщи, мы иужьрей зэманым, мы Кавказ зауэм къапщтэмэ, лъэпкъым и нэхъыбэр и хэкум, и хабзэм, и щхьэхуитыныгъэм щхьэкӏэ къэувауэ лъэкӏ къэмыгъанэу илъэс щэкӏэ зэуа, иджы а лъэпкъыр а империем нэхъ лъэщ дыдэу а зэманым щыӏар лъэгуажьэмыщхьу игъэуфаӏым. Пэж зэтриукӏэфащ нэхъыбэр. Нэхъыбэр хэкум ирихуащ, ауэ лъэпкъыр къэзэуа щхьэкӏэ, къытекӏуа щхьэкӏэ лъэпкъыр зритаӏым. Ар зэрыгушхуэн ӏуэхущ мы иужьрей епщыкӏубгъуанэ тӏощӏ лӏэщӏыгъуэм мащӏэ апхуэдэ лӏыгъэшхуэ, апхуэдэ лӏыхъужьыгъуэ зыгъэлъэгъуа лъэпкъ мы дунейм тетыр. Мис а Кавказ лъэпкъыр, адыгэ нэмыщӏ, Шэшэнри, Дагестанри, адыгэхэри апхуэдэ лӏыхъужьыгъуэ ягъэлъэгъуа, иджы дызэрыукӏытэн зэзэмызэ щыӏэщ цӏыху, мыстым ди адэшхуэхэр ягъэкъуэншэн хуейуэ. Ди адэшхуэхэр ягъэкъуэншэн хуейуэ, мис зыгуэркӏэ щыуауэ жаӏэу, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏу мы ӏуэхум бгъэдыхьэн хуейуэ, мис нэгъуэщӏу зыгуэркӏэ зэщӏамэ, лъэпкъыр къелауэ, сэ сщӏэрэ, я хэкур къагъэнэжауэ, цӏыхур, цӏыху бжыгъэр яхъумауэ, нэгъуэщӏу екӏуэкӏыфыну жаӏэу щыӏэщ апхуэдэ гупсысэкӏи. Сэ а гупсысэр сфӏэтэмэмкъым. Сэ сызэрыгупсысэмкӏэ ди адэшхуэхэм я щӏыхуэ абыхэм дэ къыттелъ, ди щӏыхуэ абы ятелъкъым. Ди адэшхуэхэм хузэфӏэкӏыр ящӏа, лъэпкъ напэр яхъума, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ я лъэпкъыр, я щхьэхуитыныгъэр яхъумэн яужь ита. Къэхъуар къэхъуащ. Мис тхыдэшхуэ къытхуагъэна дызэрыгушхуэн. Акӏэ мис а тхыдэ дызэрыгушхуэн къытхуагъэнар ӏэщӏыб дымыщӏу, ар деджу, мы иджысту къекӏуэкӏ дунейм, хабзэм, къекӏуэкӏ ӏуэхухэм зедгъэзэгъыу ди ӏуэхур нэхъыфӏ зэрытщӏын, зы дызэрыхъужын, лъэпкъ дызэрыхъужын, абы яужь дитын хуейуэра. Ауэ тхыдэр абы ухэӏэбэжыфынукъым, ар зэфӏэкӏащи, абы тщӏэн хуейщ къэхъуар. Тщӏэн хуейщ дяпэкӏэ дерс гуэр хэтхыу, нэхъ мы къекӏуэкӏ дунейм къекӏуэкӏ ӏуэхухэм дызэрыкъелын, ди ӏуэху зэрыкӏуэтэн яужь дитын хуейуэ. Мис абыкӏэ тхыдэр ӏейуэ сэбэп къытхуэхъунущ тщӏэмэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ ара, Леван, тхыдэм теухуауэ бжесӏэфынур? Аслъэнбэч, ниги си макъыр къакӏуэрэ? Нтӏэ, зэхызох хъарзынэ. Ниги тхыдэр дыщыгъупщэжыну къэдгъэнэну зыгуэрым, ар ӏэмалыншэщ, пэжыгъэщ. Ниги уэри жыпӏам хуэдэ ди тхыдэр иджырэ къэс Адыгэ макъамэхэмрэ уэрэдыжьхэмрэ хьэщӏэщ уэршэрхэмрэ иджырэ къэс нэхъ къэна хъуащ, ара? Езы лъэпкъым и кӏуэцӏым цӏыхубэм къекӏуэкӏар ара, ауэ езы тхыдэм щӏэныгъэ ӏуэхукӏэ мис иужьрей зэманым, мис мыдей хэкум исхэр совет зэманым нэхъ елэжьу щӏадза щӏэныгъэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэкӏэ тхыдэм. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэ икӏэхэм, етӏощӏ лӏэщӏыгъуэм дей адыгэ тхыдэм зытрагъэувэну яужь дихьауэ щӏэныгъэлӏ дэ езыр дэ къытхэкӏауэ щӏэныгъэлӏ абы елэжьу. Хамэ къэрали щыӏащ, нтӏэ, Айтэч, Намиток жыпӏэн, нэгъуэщӏхэри щыӏа тхыдэм елэжьар, ауэ мыдей хэкумкӏэ нэхъ зытеува, нэхъ лэжьыгъэ куэд къыдэкӏауэ щытщ абы теухуауэ. Ниги Аслъэн, ниги уэ жыпӏэнухэр жыпӏэм дей сэри зыгуэрхэр сигу къэкӏащ, ар стхащ, ар сыноупщӏыну сыхуейщ. Иджы тхыдэм теухуауэ университетым къудамэ щыӏэ ниги ирагъаджэхэу тхыдэ, адыгэ тхыдэ хуэдэ зыгуэр. Абы иужькӏэ нэхъ сабий школхэм ирагъаджэхэрэ тхыдэм теухуауэ зыгуэр. Ди университетым, Къэбэрдей-Балъкъэр университетым, къэрал университетым тхыдэкӏэ къудамэ щыӏэщ. Тхыдэ ущеджэкӏэ тхыдэ псом уеджэн хуей, ар абы куэд хеубыдэ. Дуней псом къекӏуэкӏа тхыдэр абы ярагъаджэ. Урыс къэралым и тхыдэ, Европэм, Алыджхэм сэ сщӏэрэ, акӏэ нэхъ пасэу екӏуэкӏа тхыдэр и адыгэм я тхыдэри абы йодж ди студентхэр, абы еджэхэр. Абдей мис абы щӏэсхэр нэхъ кууэ йодж тхыдэр. Мыкӏэ школым уеплъымэ, школым, ди школым ди жагъуэ зэрыхъунщи, мис а бгъущӏ гъэхэм дей хасэхэр лъэщу щытам щыгъуэ, лъэпкъ ӏуэхур къатауэ щытам щыгъуэ, дунейпсо адыгэ хасэр къару иӏэу сэ сщӏэрэ. Мис абы щыгъуэ упщӏэ къаӏэтами, ди тхыдэр школым нэхъыбэу зэманкӏи иджы тхылъкӏэ нэхъ зэгъэпэщауэ, нэхъ кууэ елэжьыну къаӏэтат а ӏуэхури, тӏэкӏу нэхъыфӏ хъуат, ауэ нобэ къыздэсым дызэрыхуейм хуэдэу щыткъым ар. Школхэми кууэ, убгъуауэ сэ сщӏэрэ, апхуэдэу ираджэкъым тхыдэр школхэм. Ауэ мы тхылъ къыдэкӏхэр, тыкуэнхэм щӏэлъхэр сэ сщӏэрэ, мы интернетым илъыр хэти зэфӏэкӏ иӏэщ абы ихьэну, еджэну, тхылъ къищэхуну, еджэну, абыкӏэ нэхъыфӏщ иджыпсту. Псалъэм папщӏэ, совет зэманым сэ сыщеджэм щыгъуэ адыгэм теухуауэ тхылъхэр мащӏэ дыдэт, тыкуэнхэм щӏэлъар. Атӏанэ узытепсэлъыхь хъунурэ мыхъунурэ щыӏа. Псалъэм папщӏэ, Кавказ зауэм хуит ящӏтэкъым утепсэлъыхьыну щӏэныгъэлӏхэр. Кавказ зауэм дэ дызэрагъасэм щытауэ хуэдэу Шэшэнрэ Дагестанрэ Шамилрэ фӏэкӏ хэтакъым, адыгэ хэмыта хуэдэу, апхуэдэу къагъэлъагъуэрт. Е тепсэлъыхьтэкъым, е дыхэмыта хуэдэу жаӏэрт. Псом хуэмыдэу Къэбэрдейм щхьэкӏэ апхуэдэу жаӏэрт. Къэбэрдейр илъэс Кавказ зауэ щӏидзэн ипэкӏэ, илъэс 100-120 ипэкӏэ урыс къэралым гухьауэ, езыр хуейуэ, мис апхуэдэу бгъэдалъхьэрт. Ауэ бгъущӏ гъэхэм дей Горбачев щытеувам щыгъуэ къэралыр зихъуэкӏа нэужь хуит ящӏа абы елэжьыну. Псалъэм папщӏэ жысӏэнщи, хамэ къэрал дэнэ къэна, мыдей ди гъунэгъу, ди къуэшхьэ, Адыгейм щыпсэур, Къэрэшей-Шэрджэс щыпсэу адыгэхэр абыхэм дахэ-дахэу зэпэщӏыныгъэ диӏакъым дэ. Хамэ къэралыр къызогъанэри. Мис а бгъущӏ гъэхэм дей хуитыныгъэ зэрыдгъуэту ди тхыдэри нэхъ убгъуауэ делэжь хъуа, ди тхыдэри нэхъ къэтщӏа, ди лъэпкъ гупсысэри абы щхьэкӏэ зыкъиӏэта. Хуитыныгъэр фӏыщ, адыгэхэм хуитыныгъэр ӏейуэ йозэгъ. Адыгэхэм хуитыныгъэр щигъуэтым дей занщӏэу зиузэщӏ, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи, Экономикэ лъэныкъуэкӏи, сэ сщӏэрэ, культурэ лъэныкъуэкӏи, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи демократиер адыгэм езым. Ар фӏыщ, абы щхьэкӏэ ди адэжьхэр илъэс куэдкӏэ зэуа мис а хуитыныгъэм щхьэкӏэ. Адыгэм и гупсысэкӏэр, и псэр а хуитыныгъэм хуэщӏауэ щытщ. Адыгэр щыхуитым дей куэд ищӏэфынущ, куэд къигъэхъуфынущ. Мис а хуитыныгъэ тӏэкӏу къадатар, ари хуитыныгъэ нэсу жыпӏэфынукъым. Бгъущӏ гъэхэм дей а тӏэкӏу хуитыныгъэ дгъуэтар занщӏэу ди культурэри, ди лъэпкъ гупсысэри псори нэхъ лъагэ ищӏа куэдкӏэ. Аращ. Уи псалъэм дей Кавказ зауэ жыпӏащ, Аслъэн. Абы теухуауэ Кавказ зауэ жедма, урыс адыгэ зауэ жытӏэмэ нэхъ игъуэр ара? Абдей адыгэ къыщхьэхуу къыхэбгъэлъагъуэ хъунукъым жыпӏэ. Сэ си гупсысэ ар. Урыс-Кавказ зауэ жыпӏэ хъунущ. Урыс-Кавказ зауэ жытӏэмэ. Нтӏэ, Урыс-Кавказ зауэ жыпӏэ хъунущ, ауэ урыс-адыгэ зауэ жыпӏэ хъунукъым жыпӏэ. Сэ си гугъэмкӏэ, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар а зауэр геополитикэм пыщӏауэ щыта, политикэшхуэм пыщӏауэ щыта. Урыс къэралым, пащтыхьым адыгэм я щӏыналъэ закъуэратэкъым хуейуэ щыта, Кавказ псори хуейуэ щыта. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мокӏэ нэхъ ӏэбэну хуейт ар. Дэ дощӏэ ар, тхыдэм елэжьхэр ящӏэ. Индием нэс ӏэбэну хуеят ахэр. Мыкӏэ къапщтэмэ, а Тырку къэралри, Осман къэралри, а хы Фӏыцӏэри зыӏэщӏэлъхьэну хуеят ар зэман. Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм Петр Езанэ пащтыхьым лъэныкъуитӏкӏэ уэсят къыхуигъэна. Хы Фӏыцӏэр зэрыщыту ихъуреягъыу урыс хыуэ щытыну, Стамбул, Константинополь яубыдыжыну хуея, мыкӏэ Индием нэс нэсыну хуея. Но империем, сыт хуэдэ империе къэралым сэ сщӏэрэ апхуэдэ гупсысэкӏэ иӏэщ, убгъуауэ. Хы нэмыщӏ океан я зэхуаку псори щӏыр ейуэ щытын хуейуэ апхуэдэ гупсысэ яӏати, пэжу жытӏынщи, къехъулӏат. Тӏэкӏунитӏэ къэнэжа Индием нэсыжыну. Афганистаным дей нэсри, абдей къэувыӏэжа урыс къэралыр. Ауэ щыкъэувыӏар 1130 гъэхэм дей акӏэ мыкӏэ инджылыз къэралыр къыпэщӏэувэри, мис абдей Афганистаным дей къагъэувыӏэри, абдей зэгурыӏуэныгъэ зэщӏалъэри, мыкӏэ мы Азиер къыхуэна Урысейм, мокӏэ Афганистан акӏэ Инджылызым я унафэм щӏэту, я мыстхьэр, абдей нэхъ зэгурыӏуа, абдей къызэтеува къэралитӏыр. Ауэ Кавказ зауэ къэмыхъуамэ, адыгэхэр илъэс щэкӏэ зэтрамыӏыгъамэ, империер зэтрамыгъэӏамэ, апхуэдиз къару, гуащӏэ, зэман мыдей трамыгъэкӏуэдамэ, а Индиеми нэсыфыну хъунт ахэр. Иджы мы Кавказ зауэм Кавказ лъэпкъхэр псори хэта, лӏыгъэ къагъэлъагъуэу. Псом хуэмыдэу, нэхъыбэ дыдэу абы лъы ягъэжауэ, гуащӏэ халъхьауэ а Дагестанымрэ Шэшэнымрэ адыгэмрэ. Ауэ нэхъ гузэвэгъуэ, нэхъ хэщӏыныгъэ зыгъуэтар пэж адыгэщ. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мохэр я хэкум къагъэна, кърагъэна, адыгэм я хэкум нэхъыбэр ярахуа. Иджы апхуэдэу угупсысэмэ, Урыс-Кавказ зауэ жыпӏэмэ нэхъ тэмэмщ. Ар урысхэр щезауэм щыгъуэ псоми зэуэ езауэ щыта, псоми зэуэ. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а щӏыпӏэр зэуэ иубыдыну хуеяти, псоми зэгъусэу, псоми езауэ щыта. Шэшэнми, Дагестанми, Къэбэрдейми, мокӏэ кӏах адыгэми езауэ щыта. Иджы Урыс-Кавказ зауэ жыпӏэмэ, абы зыри шыуагъэ хэлъу сыбжу сэ. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, урыс къэралыр урысым ейуэ щыта, езэуар Кавказ лъэпкъхэра. Фарида, быстро этот разряжается у меня. Позови, Наву позови. Ребят, си компьютерыр щыгъупщащ щӏэзгъэнэну. Батари, батари. Мыспщӏийуэ? Bilgisayarı kapandı zannedersem. Tekrar bağlanabilecek mi acaba? Sayın yönetmenimiz Filiz'e mesaj yazabilirseniz konu hakkında teknik olarak sevinirim. Evet, bu akşam Nalçik'ten yayınımız devam edecek biraz sonra tabii ki. Sizleri böyle yarım bırakmayacağız. Nalçik'ten Mirza Aslanbek ile tarih konusu üzerine sohbetimizi gerçekleştiriyoruz. Şu anda 30. dakika. Yarım saatlik bir süre içerisinde bize özetleyecek olursak Çerkes tarihinin günümüze kadar 1800 yıllara kadar özellikle sözlü tarih şeklinde aktarıldığını iletti. 1800 yıllarda bazı ilim insanlarının, tarihçilerin yazıya çevirdiğini ve 1900 yıllarda ve akabinde 1990'lı yıllarda perestroika ardından daha serbest bir şekilde sözlü tarihin yazılı tarihe çevrildiğinden bahsetti. Okullarda, üniversitede tarih bölümünün yer aldığını bize iletti sorumuzun ardından. Maalesef okullarda, lise ve ortaokullarda da Çerkes tarihi veyahut da Kafkas tarihi üzerinde pek derslerin olmadığından bahsetti. Tarih hakkında genel bilgiler aldık ve yayınımız devam ederse ayın 25'i sizlerin de malum olduğu üzere Çerkez Bayrağı Günü. Adiye nıpım yimakos sesi çhakke Türkubzeke saatlerindeki zanj o Türkubzeke yazvantekas къакӏуэт тхьэмахуэм тӏэущрэ тхурэ махуэр адыгэ ныпым и махуэщ. Абы техуауэ адыгэ ныпым ит си жыбагъымкӏэ фыболъагъу мис мыткӏэ а шэбзищым и мыхьэнэр а вагъуэ ит пщыкӏуитӏ вагъуэм ахэр сыт сыт щхьэкӏэ пщыкӏуитӏ ахэр унагъуэцӏэ, лъэпкъыцӏэ, пщыхэм я цӏэ, сытым и цӏэ ар сыноупщӏынущ Тхьэмжийм къэкӏуэнщ. Зыгуэркӏэ техник ӏуэхумкӏэ мы видеом аргуэру хэмыхьэфмэ, мыр дыгъэбыдэу аргуэру дыпытщӏэнкӏэ хъунси, ари етӏуанэ къудамэ жытӏэу кӏэлъыкӏуэу щытынщ. Bağlanabilecek mi acaba? Bekliyoruz. Bilgisayarını bağlıyordur muhtemelen. Birazdan girer. Aslan muhum serisi gabıdan Aslanımla веб-сайтым сыпсалъэу дауэрэ хыхьэну аргуэру жесӏэнщ. Си молэ видео нытӏэ адыгэбзэкӏэ сызэпсэлъэмэ сэркӏэ нэхъ игъуэс. Ныги Тыркум сайт къом нэпӏалъэ къом щыӏэщ, ауэ адыгэбзэм теухуауэ нэпӏалъэ щыӏэм. Абы теухуауэ си сайтым, YouTube каналым адыгэбзэ хъумэ нэхъ си гуапэщ. Программ къемыжьэ ипэкӏэ жесӏащ тхьэмахуитӏ лъандэрэ мы коронавирусым теухуауэ мы лайв видео хуэдэ занщӏэу видеохэр утыку идолъхьэу дыкъежьащ. Сэр хуэдэ Йордан щыпсэу Нарт щыӏэщ, Адыгэ ТВ фэри флъэгъуа къыщӏэкӏынщ, ар Facebook сайтымкӏэ, платформымкӏэ лайв видео екӏуэкӏ. Абы хуэдэ лажьэ каналхэм абонэ фыхъумэ, фыкъыбдапыкъумэ, ди гуапэщ мыр ахъшэ ӏуэхуу яужь диту араӏым пэжу зэрымэ зы тхьэразы пхъухъу жаӏэмэ аращ ди энергиери, ахъшэри, къарур араси, аращ. Abone olursanız seviniriz dedik. Тыркум нигимы нэтыным адрей къэралхэм йоплъ мис Азэмэт Жирико Азэмэт итхащ си гугъэмкӏэ Мэзкуу йоплъ, Узуняйлэм нэхъыбэкӏэ Тыркум йоплъ ар нигимы нэтыными. Тыркум мыхъуу хамэ къэралым щыпсэу, хэкум щыпсэухэр зыгуэркӏэ а лъэныкъуэм дауэрэ хъурэ жаӏэмэ, вирусым теухуауэ зэмзэмызэ уэрамым дэмыкӏыф хуэдэ закон унафэ къещтэ къэралри, псалъэм папщӏэ щэбэтрэ тхьэмахуэ махуэм зикӏ къыдэкӏыфым. Аслъэн, къеблагъэ, Аслъэн. Къеблагъэ кӏуэдыр ди мыстыр щыгъупща пызэнуи, мыстыр тӏысащи дызэпиуда. Нытӏэ, Ныджы видеохэри хабзэм техуащ, нэхъыжьыр ижьымкӏэ щытмэ нэхъыфӏщ, игъуэр араси, уэ ныджы ижьымкӏэ щытщ. Аслъэн, зыгуэркӏэ компьютерыр зыгуэрэ хъунси, ныджы къакӏуэ тхьэмахуэм, 92 махуэм Адыгэ ныпым и махуэщ. Ара? Ныджы япэкӏэ сыноупщӏын хуейр мы 92-м зыгуэр хъуауэ ара? Сытым и махуэрт а махуэр мыпхуэдэ Адыгэ ныпым и махуэ ящӏар? Икӏи мы махуэр Адыгэ нып махуэ жиӏэу хэт унафэу къищтауэ мыпхуэдэ утыку илъхьа? Ар пэжу бжесӏэнщи, Леван, хэт япэу ар ягъэлъэпӏэну мы махуэр къыхэхауэ и хэт япэ щӏидзами иджыпсту сигу къэкӏыжыфкъым, бжесӏэфынукъым, ауэ езы ныпым и тхыдэр, дунейм зэрыкъытехьар, и мыхьэнэр, абы нэхъ сытепсэлъыхьыфынущ. Нтӏэ, абыкӏэ ныпыр Адыгейм и къэрал ныпу хъуащи, Адыгей къэрал къэралым Адыгейм и къэрал ныпу хъуащи, адыгэ ныпыр абы ямыщӏауэ пӏэрэ жызоӏэ, а махуэр траухуауэ пӏэрэ ягъэлъэпӏэну? Адыгей Республикэм, къэралым, дунейпсо Адыгэ Хасэми и унафэ къищтауэ зыгуэр си гугъамкӏэ уэри жыпӏам хуэдэ. Аслъэн, иджы Адыгэ ныпым си щӏыбагъымкӏэ уболъагъу шабзищ щыӏэщ. Пщыкӏуитӏ вагъуэ итщ. А вагъуэхэр сыт? А шабзищыр сыт? Сыт щхьэкӏэ и фэр удзыфэ? Ар плъагъурэ, а ныпыр щӏащӏам щыгъуэ, адыгэ щыкъащтам щыгъуэ, абы дэ иджыпсту сыт жыдмыӏэми, сыт жыдмыӏэми, ар инджылызыбзэкӏэ е урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, интерпретацию щытыну, дэ ди гупсысэ жытынура. Мыращ къикӏыр, мыра хъунщ къагъэкӏыу щыта жытӏэу жытӏыфынура. Пыухыкӏауэ си фӏэщ хъукъым абы иджыпсту зыгуэр жиӏэфыну, ар къызытехъукӏар. Ауэ езы ныпыр, и теплъэр, и зэхэтыкӏэр адыгэ гупсысэм, адыгэ дуней еплъыкӏэм езэгърэ жыпӏэмэ йозэгъ. А ныпыр дунейм къытехьэн ипэкӏэ, мис мы адыгэ ныпыр, мис абы а гупсысэм тету нып къагъэсэбэпу щыта жыпӏэмэ, къагъэсэбэпу щытащ. А ныпыр къытехъуэн ипэкӏэ илъэс щитӏи, илъэс щищ ипэкӏи хъат зэманми мо Синдикэ жари къэралыгъуэ щыӏащ. Мы Хьисэ и къалъхуа ипэкӏэ, мо хы ӏуфэм дей Синдикэ жери къэрал щыӏащ. Анапэ иджыпсту здэщыт къалэм ар я къалащхьэу. Алыджхэм пыщӏауэ Синдикэ. Нтӏэ, мис абы ахъшэ къыдагъэкӏыу щыта езым ейуэ. Мащӏэ дыдэт ар дунейм зэрытетар а къэралыр, адыгэ къэралыгъуэр Синдикэр, ауэ абы ахъшэ къыдагъэкӏыу щыта. Абыхэм я ахъшэ къыдагъэкӏыу щытами, абыи шабзищри тету ухуозэ, а вагъуэри вагъуищыр тету ухуозэ абы. Вагъуэ пщыкӏутӏым, ауэ вагъуищыр мис мыбы зэрытетым ещхьу, шабзищым и щхьэм вагъуищ тету абы я ахъшэм ухуозэ апхуэдэ тетауэ. Итӏанэ мы нэгъуэщӏ адыгэ лъэпкъхэм, лъэпкъ ныпхэм, Къэбэрдей ныпым псалъэм папщӏэ, Кушыку Жанхъуэт кърихьэкӏа Пщы Уэлий и ныпым тетщ шабзищ, зэзэмызэ шабзитӏ тетщ. А шабзэр ди гупсысэм, ди культурэм, сэ сщӏэрэ, ди ныпхэм тету щытауэ хабзэщ ар. Дыгъуасэ къагупсыса ӏуэхукъым. Вагъуэри аращ. Сытми а ныпым символикэ гуэр абы хэлъщ, пщӏэрэ, ауэ абы интерпретацие еттынура дэ. Ауэ си гугъэкъым сэ иджыпсту зэрыжаӏэм хуэдэу а вагъуэр лъэпкъхэр къигъэлъагъуэу, адыгэ лъэпкъхэр къигъэлъагъуэу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абдей вагъуэ пщыкӏутӏ тетщ, а ныпыр щащӏам щыгъуэ дунейм щыкъытехьам щыгъуэ адыгэ лъэпкъ цӏыкӏухэр нэхъыбэ хъут, пщыкӏуттэкъым, нэхъыбэт. А Кавказ зауэм хэтар адыгэ нэмыщӏ, абази хэтащ, убыххэри хэтащ. Ахэри абы а ныпым щӏэту щызэуагъэщ ахэр. Ахэри абыхэм я ныпщ, ещхьэкъабзэу адыгэм зэрейм хуэдэу, абазэхэм я ныпщ. А хы ӏуфэм дей дэ дощӏэ а убыххэм я гъунэгъуу, мыкӏэ Адлер, Адлер лъэныкъуэкӏэ Сард, Джыгет жыпӏэм абазэ лъэпкъ щыпсэуа, Абхъазием нэмысу, ауэ адыгэм нэхъ пыщӏауэ, абазэбзэкӏэ псалъэу лъэпкъ куэд щыпсэуа, убыххэ лӏэщӏэрэ. Мокӏэ Мындавей жыпӏэн, Багъ жыпӏэн, абазэ лъэпкъ цӏыкӏухэр куэду адыгэхэм яхэсу щытащи, ахэр ижь-ижь лъандэрэ адыгэрэ абазэрэ зэгъусэу иджи дыздэпсэуащ, иджи дыздэзэуащ, иджи ди лъэпкъ хуитыныгъэ тхъумащ. Ар псоми ди ныпщ. Ар политикэм пыщӏа ӏуэхущ мы ныпыр къызытехъукӏар. Иджи мыбдеж жыӏэн хуейщ, пасэрей зэманым ныпхьэр къэралыгъуэм е политикэ ӏуэхум пыщӏауэ щытакъым. Ар щыкъежьар, лъэпкъ къэрал ныпыр щыкъежьар мис а зэманыра. Ди адыгэ ныпыр дунейм щытехьам щыгъуэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм Европэ къэралхэр къэунэхуу щыта. Италиер а зэманым къэунэхуащ къэралыр, немыц къэралыр къэунэхуащ а зэманым. Езы я ныпхьэри абы щыгъуэ дунейм къытехьа. Лъэпкъ нып, лъэпкъ ныпу, къэрал ныпу абы щыгъуэ къытехъуащ дунейми. Ди адыгэ ныпри а зэманым епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм политикэ ӏуэху къыхэкӏыу къытехъуауэра. Дэ дощӏэ а зэманым урысыр, урыс къэралыр, турк къэралым гурыӏуэри мы адыгэ щӏыналъэр ей хуэдэу ябж хъури, адыгэм гуащӏэу къезэуэу щӏидза. Адыгэхэр а зэманым зэрыубыдауэ, зы унафэ яӏэу, зы къэралыгъуэ яӏэу щытатэӏыми, мы урыс къэралышхуэ, империе къытегушхуэти, къытегуплъэти, къаруушхуэ иӏэти, абы пэщӏэувэн щхьэкӏэ, пэщӏэтын щхьэкӏэ зыгурымыӏуэу, зыгуэмыхьу хъунутэӏыми, а гупсысэм къилъхуащ а федерацие хуэдэу, зыгурыӏэныгъэ хуэдэу, зы къэралыгъуэ теплъэ хуэдэу иӏэу дымыщӏымэ, дыпэщӏэтыфынукъым жаӏэри, а гупсысэм тету а ныпри дунейм къытехьащ. Дызщ, дызылъэпкъщ, дызыкъэралщ жаӏэу. Ауэ абы и пӏэкӏэ мы адыгэ мызакъуэу ныпхьэр зэрыкъежьар пщыгъэм, пащтыхьыгъэм къежьауэра. Щхьэж пщым и нып иӏэт. Щхьэж пащтыхь гуэрым езым ейуэ нып иӏэти, абы и унафэ щӏэт псоми я ныпу хъут ар. И зауэм пыщӏащ а нып къежьа, езы ныпхьэр зэрыкъежьар зауэм пыщӏа ӏуэхуращ. Дэтхэнэ дзэпщыр, дэтхэнэ и ӏэмыщӏэм, абы и лъабжьэм щӏэт зауэлӏхэр, абы и ныпым щӏэт хуэдэу хъути, абы и унафэм щӏэту, абы едаӏуэ, а ныпыр здэкӏуэм абы и хьэр кӏуэуэ апхуэдэу щытати, зауэм пыщӏа ӏуэхущ а ныпыр. Ауэ адыгэхэр куэдкӏэ къыкӏэрыхуакъым а лъэпкъ гупсысэкӏи епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм ди адыгэ ныпыр лъэпкъ нып хъужащ, а къэрал, а хы ӏуфэм дей къэрал зэгъэпэщыну яужь ихьахэр абы и ныпу хъуащ а ныпыр. Ещхьэкъабзэу а Европэм а ӏуэхур къекӏуэкӏащ. Дэ дощӏэ Италиер епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэра зы къэрал зэрыхъужар. Немыцри ара, мис а зэманым ахэри зыгухьэри я къэрал нып, я лъэпкъ ныпри адыгэ ныпым ещхьэкъабзэу епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм дунейм къытехьащ. Аслъэн иджы пэжу жызӏэнумэ, сэ апхуэдэ тхыдэм теухуауэ апхуэдэ седжакъым мы ӏуэхум теухуауэ, ауэ нэхъ жаӏэр а вагъуэхэм уэ уи гугъэу жыпӏакъым, ауэ Кавказым щыпсэу лъэпкъхэр аращ хуэдэ жаӏэ нэхъыбэкӏэ. Ауэ мыр тхыдэм теухуауэ жаӏэр, хьэмэ зыгуэрхэм жиурэ псалъэм макъым иӏэту зыгуэр ар сщӏэкъым. Ауэ ди Тырку лъэныкъуэм нэхъ ныги Черкезия нып зигъум щхьэкӏэ абдей абазэри хэт, хэмыт хуэдэ зы гупсысэ мыс зэпэуэныгъуэ хуэдэ зыгуэр яӏэщ. Пхэнжу зезами хъунщ, фыкъысхуогъэгъу, си гум илъыр тыркубзэкӏэ жезыфынущ, ауэ ныги адыгэбзэкӏэ тэмэму жезмыӏэфу хъунщ. Абы абазэ вагъуэмзыр абазэт жиӏэу зыгуэр лъэныкъуэр жеӏэ, зы лъэныкъуэри щыӏэтэм хуэдэ зыгуэр жаӏэ. Ауэ уэри жыпӏаси, а ныпыр пхэнжу сызгура, псоми я нып хуэдэ щытат а зэманым. Сэ зэрыжащи, сэ си гугъэмкӏэ лъэпкъ пыщӏаӏым а ныпыр вагъуэм тет. Вагъуэхэр зы лъэпкъ гуэрхэм пыщӏаӏым. Адыгэ псори дыадыгэщ дэ, ауэ дощӏэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ дызегуэш Къэбэрдей, Беслъэней, Кӏэмыргъуей, Хьэтыкъуей, Сыщӏэрэ, Бзыдыху, Абзэхь, жылэ-жылэурэ апхуэдэу адыгэ лъэпкъыр зэхэту щытащи, ахэр къебжьэкӏымэ, ахэр а зэманым епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм пщыкӏутӏ хъутэкъым, нэхъыбэ хъут. Пщыкӏухым нэст ахэр, пщыкӏухым нэст. Абазэхэр хэмыту. Абазэхэрэ убыххэрэ хэбгъэхьэмэ, ар тӏощӏым нэблэгъэну. Иджы а Кавказ зауэм, а щӏыпӏэм, а Кавказ зауэм адыгэ лъэпкъ псори хэта, абазэхэри хэта, ди гъусэу а зауэм хэта, а ныпми псори дыщӏэтащ ахэр. Ар дэ дощӏэ мызу-мытӏу 1192 гъэм Андрианаполь, Осман империемрэ Урыс империем, Осман империер зауэр урысхэр текӏуати, Осман империер мы адыгэ щӏыналъэр сысейӏым, сысейщ жиӏа, узот жиӏэри урысым ирита хуэдэу хъуащ. Ауэ Осман империе а щӏыпӏэр иӏыгъауэ щытатэкъым. Ну, Осман пащтыхьыр, султӏаныр муслъымэн диным и тхьэмадэу зэрыщытам хуэдэу пщӏэ хуащӏт. Сощӏэрэ, абдей хы ӏуфэм дей Анапэ, быдапӏэ, тырку Анапэ щыт, ахэри адыгэм езыхьэ хуейуэ, сату ящӏыну, сощӏэрэ, я фейдэ ялъагъуу трагъэта абдей а тырку быдапӏэхэри. Мис апхуэдэу Урысейр юрист лъэныкъуэкӏэ, юридическэ лъэныкъуэкӏэ дуней псом зыри къыхэмыӏэбыфэн хуэдэу, и щхьэ ӏуэху хуэдэу хъуэри, адыгэм гуащӏэу езауэу щӏидза. Мис абы щыгъуэ адыгэхэр мызу-мытӏу зэхуэс ящӏа. Зыгухьу зы конфедерацэ е федерацэ хуэдэу, зы къэралыгъуэ цӏыкӏу хуэдэу зэгъэпэщыну, зауэ ирехъу, унафэ ящӏыным ирехъу, зы унафэм щӏэту зы къэрал хуэдэу ящӏыну яужь итати, мызу-мытӏу зыхуэса а ныпри абы щыгъуэ къащта а гупсысэм тету. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, зауэ екӏуэкӏыху зы къэралыгъуэ, зы унафэ щӏэту ящӏыфаӏым и кӏэм нэс. 1142 гъэм зауэм и кӏэхэм дей зыгурыӏуэфауэра. Зы къэралыгъуэ хуэдэу ящӏауэ, Хаджи Берзек и тхьэмадэу, мыкӏэ щӏыпӏэ тӏэкӏу къэнэжар абдей а урысхэр нэхъыбэ яубыдат, ауэ мы къэнэжа тӏэкӏур щӏыпӏэ-щӏыпӏэу пщыкӏутӏкӏэ ягуэшри, абы къэрал зехьэкӏэ хуэдэу, къэрал ӏуэху зехьэкӏэ хуэдэу траувауэ, мис абдей щыгъуэ 402 ящӏауэрат ар. Ауэ абы и пӏэкӏэ зым-зым дэӏэпыкъут, сощӏэрэ, зым-зым я дзэр ягъакӏуэт, зэгъусэу зауэт, ауэ къэрал унафэу щыту щытакъым ар. Ауэ хуеят, абы яужь елэжьащ, абы яужь ита, мызу-мытӏу зэхуэс ящӏа, псори зэхуэсу, адыгэ лъэпкъхэр зэхуэсу а хы ӏуфэм дей. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, зауэм и кӏэхэм дей зэрыубыдыжауэра къэрал ӏуэху зехьэкӏэ ящӏауэра. Ари нэхъыбэу щӏащӏар мо хамэ къэрал, инджылыз жыпӏэн, француз жыпӏэн, европейскэ къэралхэр къалъытэн щхьэкӏэ, къэралу къалъытэн щхьэкӏэ, щхьэщыжын щхьэкӏэ, ахэр нэхъ къепсэлъэн щхьэкӏэ, я ӏуэху зэрыхуэн щхьэкӏэ, мис ахэр фызыгухьэ, зы къэралыгъуэ гуэр щӏи, дэри урысхэм нэхъ депсэлъэфын хуэдэу жаӏэу, апхуэдэ гупсысэ къратати, абы нэхъ тегъэщӏапӏэ ящӏри, апхуэдэу ящӏауэра ар. Иджы мы Вагъуэ пщыкӏутӏым егупсысмэ, сэ жысӏа ар адыгэ тхыдэм, адыгэ гупсысэкӏэм къыхэкӏыу куэд щӏауэ къекӏуэкӏ ӏуэхущ. Дэ тощӏэ, дощӏэ хат штандартым, хатхэм я пащтыхь штандартым а пщыкӏутыр тетщ. Абы къигъэлъагъуэр илъэсым мазэ пщыкӏутӏ мэхъу жеӏэри къегъэлъагъуэ. Хат штандартым пщыкӏутӏ къегъэлъагъуэ. Абы къухь. Къухьыр мыстщ, дыгъэщ къегъэлъагъуэр. Дыгъэр илъэсым и кӏуэцӏым пщыкӏутӏ, мазэ пщыкӏутӏыр блокӏ. Мис апхуэдэ гупсыси хэту хат штандартым пщыкӏутӏ мазэ къигъэлъагъуэу вагъуэкъым, ауэ хъурейуэ тетщ. Мыдкӏэ къапщтэмэ, адыгэм жыдоӏэ, ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ жыдоӏэ. ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ цӏыхур зэрызэхэтыр. Илъэсри мазэ пщыкӏутӏ мэхъу. А пщыкӏутӏыр пасэрей лъэпкъ, пасэрей лъэпкъыжьхэм я гупсысэм хэтщ мыхьэнэ гуэр иӏэу. Абы нэхъ пыщӏауэ си гугъэщ а вагъуэ пщыкӏутӏыр. Мы шабзэри зэрыжысӏам хуэдэу куэд щӏауэ адыгэхэм я пщыхэм, уэркъхэм, сэ сщӏэрэ, зауэм щыӏухьэм, адыгэ лъэпкъ зырызхэм, сэ сщӏэрэ, Къэбэрдейм, Абзэхым, сэ сщӏэрэ, а вагъуэри тету щыта сыт щыгъуи. Ари лъэпкъ гупсысэм, лъэпкъ символикхэм ящыщщ. Нэхъ кууэ уӏэбэн хуейуэра си гугъэмкӏэ абы. Кавказ зауэм а ныпыр хы гъэм, ауэ а ныпыр щызэхалъхьэкӏэ, абы и пэкӏэ куэд щӏауэ, илъэс щитӏ, щищ и пэкӏэ, нэхъ мин и пэкӏэ я лъэпкъ гупсысэр абы хэлъхьауэра а ныпым. А зэманым щыӏа лъэпкъым теухуакъым ар. Лъэпкъхэр нэхъыбэу щыта зэрыжысӏам хуэдэу. Пщыкӏуий, пщыкӏуийм пщыкӏутӏощӏым нэст адыгэ лъэпкъхэр, абазэри убыххэри яхэту. Уэри ар екӏуу алэмэту жыпӏам, ари гупсысэ пэжщ, жыпӏэр пэжщ. Ниги согупсысэри пэжыгъэ хэлъ сэркӏэ. Аслъэн ниги Тыркум, хамэ къэралым ди адыгэм и бжыгъэм нэхъыбэр хамэ къэралхэм хэхэсу щопсэу. Псалъэм папщӏэ, сэ Молэхэ сащыщщ, ауэ си унагъуэр хэкум къикӏа къуажэр сэ дэнэ сщӏэн, дэтхэнэ Молэ къуажэ псо зыкъомым Молэ дэс, ауэ дэтхэнэрахэм нэхъ зыпыщӏауэ си благъэ, си унэкъуэш дыдэ. Хуэдэ хуэдэхэр дэ Яинки. Алло, къакӏуэрэ? Нтӏэ, нтӏэ, къокӏуэ. Уэ ущӏэупщӏэра уи лъэпкъым теухуауэ? А, си лъэпкъракъым. Ниги мы нэтыным нэхъыбэкӏэ цӏыхухэр диаспорэм йоплъэхэри. Псалъэм папщӏэ, цӏыхухэр кӏуэрэ, абы архив институт хуэдэ архив центрхэм, институтхэм мы тхыдэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм, лажьэхэм кӏуэхэу архиви зыгуэр ягъуэтыфыну пӏэрэ? Апхуэдэ зы ӏэмали щыӏэ ниги. Щыӏэщ, щыӏэщ. Мис псалъэм папщӏэ. Ниги Аслъэмыс абы къикӏам и цӏэр ящӏэ ар нэхъыбэр. Ниги ди документхэми къикӏыу хуэжащ. Абы япэ дыдэ къикӏам къэкӏуам и цӏэр жытӏэурэ апхуэдэ зыгуэр дгъуэтыфыну ӏэмал щыӏэ? Дауэрэ хъурэ ар? Щыӏэщ ӏэмал, Ливан. Дэ дощӏэ. Урыс империер къэралу щыта, къэралыжьу щыта, Осман империери къэралу щыта, тӏуми бюрократие жыхуаӏэр, тхылъымпӏэ зехьэн ӏуэху зэрахьа. Хэт икӏами, щикӏами я бжыгъэр, къыздикӏа къуажэр Кавказым щикӏым щыгъуэ ятха ар урыс архивхэм зыщӏыпӏэ щӏэлъу щӏэлъщ ар. Къэбэрдейми, псом хуэмыдэу, псалъэм папщӏэ, мис Узун-Яйла дэс къэбэрдей къуажэхэр. Къэбэрдейм къикӏам ди Налшык архивым бгъуэтыфынущ я цӏэ, я унэцӏэ, я бжыгъэ, Щикӏам щыгъуэ, мыкӏэ щикӏым щыгъуэ ар Петербург, Москва, абдей архивхэми тхылъымпӏэхэр къинащ. Мыкӏэ Тыркум щихьэкӏэ, Стамбул архивхэми абдей щӏэлъынущ тхылъымпӏэ. Мис мыгъуэдиз унагъуэ къихьащ, Кавказым къикӏащ, сэ сщӏэрэ я цӏэ, унэцӏэ здагъэтӏысар. Мис ар тхылъымпӏэм тегъэщӏапӏэ пщӏынур документра, тхылъымпӏэращи, ар къэбгъуэтыфынущ, ауэ абы щхьэкӏэ лэжьыгъэшхуэ ебгъэкӏуэкӏын хуей. Абы щхьэхуу иджыри зыри елэжьакъым. Мис псалъэм папщӏэ иджысту ди лъэпкъэгъу Тыркум къикӏыжауэ, ну, япэ си лъадэми щӏэкъым, ауэ Алъэдокъуэ Мэмэт, Жэнакъ, Алъэдокъуэ Жэнакъ иджысту хэкумкӏэ къэкӏуэжащи, адыгэ псоми демылэжьыфми, а къэбэрдей къуажэхэр, къэбэрдей унагъуэхэр, Къэбэрдейм икӏахэр ди архивхэм макӏуэ, йоплъ, къыздикӏар, сыт хуэдэ гъэ къикӏар, я цӏэ, унэцӏэхэр, ахэр къехутэ, атӏанэ иджысту интернеткӏэ сэ зэрыщӏэмкӏэ Осман архивым уохьэф, уоплъыф тхылъымпӏэхэми. Мис а тӏур щызэтехуэкӏэ, Осман архивхэмрэ мы Къэбэрдей Налшык архивымрэ Урысей архивхэмрэ щызэтехуэкӏэ, занщӏэу нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу. Къыздикӏар, я бжыгъэр, мокӏэ ятхамрэ мыбыкӏэ ятхамрэ зэплъытмэ, зэтехуэмэ, нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъущ. Къэпхутыфынущ, ауэ апхуэдэ лэжьыгъэ иджысту щыӏэкъым тхылъу. Абы елэжьын хуейуэ ӏуэхуу щытщ ар. Мис Алыхьым жиӏи Мэмэт а лэжьыгъэр щӏидзащ, Алъэдокъуэ Мэмэт. Иджысту мы вирусым теухуауэ, коронавирусым теухуауэ тӏэкӏу зэпыууа лэжьыгъэр. Хуэм-хуэмурэ уелэжьымэ, сэ сщӏэрэ, къумыхутэн, къумыгъуэтыфын ӏуэху щыӏэкъым, абы зыри проблемэ хэслъагъуэкъым. Ауэ цӏыхур псалъэм папщӏэ псори къакӏуэу архивым илъэс бжыгъэкӏэ уелэжьын, ущӏэсын хуей къэбгъуэтын щхьэкӏэ. Абы ӏэджи дэтщ документ. Ар лэжьыгъэшхуэщ. Псалъэм папщӏэ уэ ӏуэху пщӏымэ, си лъэпкъыр жыпӏэмэ, укъакӏуэмэ, зэман гуэр мазэ бжыгъэ тебгъэкӏуэдэфмэ, къэбгъуэтыфынущ. Мокӏэ Осман архивми уелэжьыфынущ, ауэ зыгуэр щӏэныгъэлӏ гуэр ӏуэху ищӏу, мис абы селэжьын жиӏэмэ, и зэман, и гуащӏэ тригъэкӏуэдэфмэ, къихутыфынущ зыгуэр абы теухуауэ. Ар апхуэдэу зэман жыжьэкъым къапщтэмэ. Псом хуэмыдэу нэхъ тынш хъур Къэбэрдейра. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Къэбэрдейр хэкум щикӏым щыгъуэ ар уже урыс унафэм ящӏэт. Уже Къэбэрдейм Налшык архив щыӏэ, урыс тет ятх псори нэхъ къызэтена тхылъымпӏэхэр. Мокӏэ хы ӏуфэм щыпсэу адыгэхэр ар щикӏым щыгъуэ зауэр иджыри екӏуэкӏт. Зауэр екӏуэкӏт. Ахэри ятха зы щитху, 1700 хуэдиз урысхэм ятха икӏауэ, езыхэм ящӏэу. Ауэ апхуэдиз иджыри ямытхауэ, зыпи тхылъымпӏэм хэмыхуауэ, сэ сщӏэрэ, апхуэдиз къабзэкӏэ икӏа, зыми ямыщӏэу, я бжыгъэр ямылъытауэ, ямытхауэ. Абы я ӏуэхур нэхъ гугъу хъунущ къэбгъуэтыну. Езы къуажэхэри ягъэса, къуажэ щыӏэжым, абдей хы ӏуфэм Абазэх щӏыналъэ, Натыхъуей щӏыналъэ, Шапсыгъ щӏыналъэ, а къуажэхэр ягъэкӏуэда, ягъэса, къызэтенаӏым. Мис а лъэныкъуэкӏэ угупсысэмэ, Къэбэрдейм и ӏуэхур нэхъ тынш, яужь ихьэмэ къэбгъуэтыфынущ, Алыхьым жиӏэм. Ауэ пэжу жызӏэнумэ, Аслъэн, сэ абы сызыхуэзэ молэ псори си унэкъуэш дыдэ. Сызыхуэзэ адыгэм псори си къуэш дыдэ сызолъагъури, псори си унэкъуэш, псори си къуэш, си къуэш. Сэркӏэ. Ар гупсысэ тэмэмщ, пэжщ, дэри дэ дощӏэ, ну, дэ адыгэхэм благъагъэр догъэлъапӏэ. Благъагъэр псалъэм папщӏэ урысхэм зэдэкъуэш, зэкъуэшхэр благъэ гъунэгъуу ябжу. Дэ адыгэхэр лъэужьиблкӏэ доӏэбэри, тӏэкӏунитӏэ дилъ зыгуэр хэтмэ, дгъэблэгъэнущ, сэ сщӏэрэ, гулъытэ хуэтщӏынущ. Мис агъуэдэ Кавказ лъэпкъ, Кавказ лъэпкъхэр псори агъуэдэщ. Лъым пщӏэ худощӏ, благъагъэм пщӏэ худощӏ. Ауэ нэхъ убгъуауэ угупсысмэ, адыгэхэр псори дызэкъуэш, дызэблагъэщ, дызылъэпкъщ. Агъуэдэу зэрыгупсысэн хуейр. Ауэ мыдкӏэ дэ дощӏ адыгэхэм къэшэн-нэшэн ӏуэхум нэсамэ, дэ ди хабзэмкӏэ зэблагъэ зэрышэ хъунукъым. Лъэужьиблкӏэ ди лъыр зэхэмытымэ, абы щыгъуэщ къатшэри, ар ижь-ижь лъандэрэ ди хабзэщи, абы щхьэкӏэ хэт хэт къилъхуамэ, хэт хэт и благъагъкӏэ гухьэрэ, гуэмыхьэрэ жытӏэрэ абы щхьэкӏэ нэхъ ткӏийуэ доплъ абы щхьэкӏэ. Нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ абы иӏэкъым. Къапщтэмэ, зы унэцӏэ зепхьэмэ, ар зэунэкъуэшу узыбж хъунущ. Зы унэцӏэ зепхьэмэ. Ар гупсысэ тэмэмщ икӏи фӏы дыдэщ. Дауэ зэрыжаӏэр? ӏейм бжьэдыгъухэр псори зэщ жаӏэ, зэкъуэш жаӏэри, апхуэдэ гупсысэ диӏэн хуей адыгэхэм. Пэжщ. Аслъэн, сыхьэт ныкъуэ жезӏащ, ауэ зы сыхьэтыр блэкӏащ иджы. Тӏэкӏу ипэ зыгуэр жыпӏаси, ари мыбдеж сытхащ. Адыгэ ахъшэ жыпӏащ, абы щапхъэу Къэбэрдей музейм, хьэмэ Мэзкуу музейм дылъагъуну хуэдэ щапхъэу зыгуэр щыӏэ Къэбэрдей. Адыгэ ахъшэ, вагъуэхэр тету, адыгэхэм ящӏа ахъшэр. Жыхуэсӏэр ар зэман жыжьэ, ар мо хы ӏуфэм дей алыджхэм я зэман, алыдж пщӏэӏэ зиӏысыр, грекхэ, алыджхэ. А зэманым адыгэ щӏыналъэм къихьэу щыта алыджхэр, къалэхэр яухуэу, сэ сщӏэрэ, сату ящӏу, Боспор къэралышхуэ щыӏа, итӏанэ Митридат пащтыхь щыӏа а хы ӏуфэм дей. Мис а алыджхэм пыщӏауэ, сату ящӏу, сыту адыгэхэр щыта абдей зэманым. Ар Хьисэ къалъхун ипэкӏэ илъэс щих ипэкӏэ, еханэ лӏэщӏыгъуэ Хьисэ къалъхун ипэкӏэ. Мис абы щыгъуэ зы лӏэщӏыгъуэ закъуэ Синдикэ жари адыгэ къэралыгъуэ щыӏа. Я къалащхьэр иджыпсту Анапэ къалэ здэщытым дей я къалащхьэр абдей щыта. Адыгэ пащтыхь яӏэу, адыгэ ахъшэ къыдагъэкӏыу. Мис а ахъшэ къагъуэтам, а зэманым къыдагъэкӏыу щыта ахъшэм, а къэралыр куэдрэ зекӏуаӏым. Куэдрэ зекӏуаӏым, зы лӏэщӏыгъуэ зекӏуаӏым а къэралыр, адыгэ къэрал. Абдей ахъшэу къыдагъэкӏыу щыта. Къагъуэта ахъшэм шабзищрэ вагъуищрэ тетщ, ещхьыркъабзэу мис ди адыгэ бэракъым зэрытетыр хуэдэу. Мис а ахъшэ къыдагъэкӏым мис апхуэдэ теплъэ иӏэу ахъшэ къыдагъэкӏыу щыта. Сэ жыхуэсӏэр мы гупсысэр вагъуэмрэ шабзэмрэ ар нобэ дыгъуасэ къежьа ӏуэхукъым а гупсысэр. Илъэс мин бжыгъэкӏэ диӏауэ гупсысэу диӏэуращ ар ди культурэм хэту, ди гупсысэкӏэм хэту, ди символикэм тету. Гурыӏуэгъуэщ. Ули Аслъэн, жезӏам хуэдэ сыхьэт ныкъуэ жезӏащ, ауэ зы сыхьэтыр блэкӏаси. Хуэм-хуэмурэ дыгъэбыдэнщ ухуеймэ, ныги уи компьютерри езэша къыщӏэкӏынщ, игъэбыдэнкӏэ хъунси. Мы нэтыным еплъхэм зыгуэр жыпӏэнумэ, иухыпӏэм дей ари жыпӏэуэ си гуапэщ. Си лъэпкъэгъухэм зыхуэзгъазэу, Тыркум щыпсэу си лъэпкъэгъухэм зыхуэзгъазэу жысӏэну сыхуейр мы къекӏуэкӏ ӏуэхухэр Алыхьым псынщӏэу щхьэщигъэкӏ псоми, цӏыхухэми, цӏыхубэми, къэралхэми, мы ди адыгэ лъэпкъыр мис мыгъуэдэ ӏэмэпсымэ Алыхьым шыкуркӏэ диӏэщ, илъэс тӏощӏ ипэкӏэ хэт ищӏэнт, мыгъуэдэу тыншу дызэпсэлъэфу, ди гупсысэ жытӏыфу. Адыгэхэм ди гур тыншу жысӏа ибудыфынукъым, адыгэхэр бгъэгужьеифынукъым тыншу. Алыхьым жиӏэм фӏым дыщыгугъын хуей. Алыхьым Дэ дгъэпэжмэ, Алыхь Тэхьэлам къыддэӏэпыкъунщ, Алыхьым жиӏэм зы дыхъужынщ. Ар ди гупсысэ, ди хъуэпсэгъуэщ, абы дызехъуэпс ӏуэхущ. Зы дыхъужыну, зы лъэпкъ дыхъужыну, ди хэку дгъуэтыжыну, дызэрыгъуэтыжыну. Алыхьым ар дымылъагъумэ, ди бынхэр а зэманыр къэсауэ Алыхьым дигъэлъагъу. Ауэ нобэ а зэманыр къэсын щхьэкӏэ, а ӏуэхур ди нэкӏэ тлъагъун щхьэкӏэ лэжьыгъэ гуэр едгъэкӏуэкӏын хуейщ, псом хуэмыдэу адыгэу дыкъызэтенэн хуейщи, агъуэдэ къару, агъуэдэ гупсысэ Алыхьым къидит дэтхэнэ зыми. Фи хъыбарыфӏ Алыхьым зыхидгъэх, ди зэхуэзэ фӏы Алыхьым ищӏ. Сэлам гуапэ псоми фызох. Алейкум сэлам жызоӏэ сэри хэхэс хамэ къэрал, хэхэсу хамэ къэрал щыпсэухэм я цӏэкӏэ. Ныджы упщӏэ яупщӏат Абазэ Ибрахьим Кӏэдыкӏуей Эрхан. Эрхан, Эрхан и упщӏэр уэлэхьи сэ ныджы тэмам адыгэбзэкӏэ термес сщӏыфынум. Абазэ Ибрахьим и упщӏэри къакӏуэ нэтынхэм Тхьэм жиӏэм хэкум теухуауэ нэтынхэм хъунущ Тхьэм жиӏэмэ. Абдей жытӏэнщ. Аслъэн, зыгуэркӏэ сынолъэӏу хъун. Ныджы сэ адыгэ тхыдэм, адыгэ тарихым тету пщы-уэркъ зауэ, мэзылӏ зауэ, Къейтыкъуэ тӏуащӏэм и хъыбарыр нэмыщӏ зы программэм дытепсэлъыхьмэ, дауэ хъун? Фӏы дыдэ, фӏы дыдэщ. Тхыдэм си фӏэфӏщ сэ сытепсэлъыхьыну. Ара сэ ӏуэху, нэгъуэщӏ ӏуэху сиӏэкъым сэ. Тэмам, абы псалъэр къызэптауэ собж ныджы сэ. Аращи, Тхьэразэ псхухъу гугъу уедгъэхьащ. Уедгъэхьа хъуащи, тӏэкӏу ипэ жесӏащ, упщӏэ деупщӏыфынумэ жаӏэ, ауэ ныджы компьютерыр гъэбыдэнкӏэ хъунщ, и макъыр мыст мэхъу. Кӏэщӏу, кӏэщӏ-кӏэщӏу сеупщӏынщ ухуеймэ, мыр Аслъэн. Адыгэ ныпым, адыгэ къэралыгъуэм и ныпыр мы ныпыращи, адрей щыпсэу лъэпкъхэр псалъэм папщӏэ Адыгейм ермэлы, урыс, адрейхэр псори щопсэу ахэр мы адыгэ ныпым дауэрэ еплъхэрэ? Зы, етӏуанэу Къэбэрдей, Къэрэшей-Шэрджэс, Адыгей псы ӏуфэ щыпсэу адыгэхэм зэрыщытыр дахуэдэ гъунэгъухэрэ? Жеӏэ, мыбы и жэуапыр кӏыхь жэуапщ Абазэ Ибрахьим сэркӏэ. Ар нэгъуэщӏ зы программэм дызытепсэлъыхь сэркӏэ. Гъунэгъуу щытхэрэ жиӏэу еупщӏыр. Ну, плъагъурэ, мыр лъэпкъ ныпыр, лъэпкъ ныпыр адыгэ псоми я лъэпкъ ныпыр Адыгейм я республикэм я къэрал ныпу хъуащ. Иджы абы щыпсэу дэтхэнэ лъэпкъми я ныпу щытщ ар, къэрал ныпу щытщ. Адыгейр, Адыгэ республикэ, мыр иджы лъэпкъ ныпщ, псоми адыгэхэм я ныпу щытщ ар лъэпкъ ныпу. Иджы Адыгейм зы къэралу, къэралу, къэрал ныпу щытщ ар. Псалъэм папщӏэ, зы къэралу дыщытамэ, псори зы къэралу дыщытамэ, Къэбэрдейри, Къэрэшей-Шэрджэсри, Адыгейри зы республикэу щытамэ, псоми ди нып, къэрал ныпу щытынут ар. Иджы ар уже нэгъуэщӏ гупсысэ, нэгъуэщӏ ӏуэхущ, ар къэралыгъуэ ӏуэхум пыщӏащи, псалъэм папщӏэ, Францием е Инджылызым щыпсэу лъэпкъми, е Америкэм щыпсэу лъэпкъми, абы лъэпкъ куэд мэпсэу. А къэрал ныпыр псоми я ныпу мэхъу, къэрал нып мэхъури. Мис а тӏур зыщхьэщыкӏын хуей, къэрал ныпрэ лъэпкъ ныпрэ. Лъэпкъ ныпу псори зыдохьэ дэ ар, адыгэхэр, Къэбэрдейми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгейми. Ауэ къэрал ныпу Адыгей закъуэ иӏэура ар иджыпсту. Зы къэралыгъуэ дызэримыӏэм щхьэкӏэ лъэпкъ ныпу псори зыдохьэ, зыми къыпиубыдыфынукъым ар зедмыхьэну. Дэнэ щыпсэуми, Тыркуми, сэ сщӏэрэ, Америкэми лъэпкъ ныпу диӏэщ ар. Ауэ къэрал ныпу, республикэм и ныпу Адыгей закъуэ зрихьэфура иджыпсту, хуиту. Я унэхэм тету, сэ сщӏэрэ, къэрал ныпым кӏэлъызехьэн хуей хабзэхэр зэрахьэу, унэ хужьым тету, сэ сщӏэрэ, я президентым щыпсалъэкӏэ жьыпэ кӏуэкӏэ ар къыздрихьэкӏыу, сэ сщӏэрэ. Абы къэрал ныпым хабзэ гуэр пыщӏауэ щытщ куэду. Мис абы ар уже къэралыгъуэм пыщӏа ӏуэху мэхъури, ара зэрыщытыр. Псалъэм папщӏэ, Майкъуапэ щыпсэу ермэлы щӏалэ спортымкӏэ е урыс щӏалэ спорт лъэныкъуэкӏэ зыгуэр къихьамэ, сэ сщӏэрэ, жьыпӏэ кӏуамэ, хуитщ а Адыгей ныпыр къыздикӏа республикэм къищту къэралым, къэрал ныпым хуэфащэ пщӏэ яратынущ абы. Мис ара зэрыщытыр а ӏуэхур. Жыпӏэнухэр бухамэ, Аслъэн, хуэм-хуэмурэ дгъэбыдэнщ программэр. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ, Иван, Алыхьым дызыхуэзэ фӏы ищӏ, зыгуэркӏэ мис мыгъуэдэ ӏуэхукӏэ, тхыдэкӏэ, зыгуэркӏэ зыгуэр дытепсэлъыхьыфынумэ, зыгуэр жытӏыфынумэ, ди гуапэщ сыт щыгъуи. Тхыдэр Алыхьым и шыкуркӏэ дызэрыгушхуэн, дызэрыпэгэн тхыдэ куэд диӏэщи, ди щӏалэгъуалэм а тхыдэр едгъэщӏэн хуейщ, ящӏэн хуейщ. Дэ ди къалэныр тхыдэм елэжьхэр, а тхыдэр дэ тщӏэ щхьэкӏэ абыкӏэ зэфӏэкӏым ар лъэпкъ псоми ищӏэн хуейщи, бгъэдэтлъхьэфмэ ди гуапэщ. Дэ ди гуапэм Тхьэр арэзы тхухъу. Yayını sonlandırmadan önce kapanış konuşmasında şu kısmı özellikle Türkçe söylemek istiyorum. Moskova'dan Jırık Azamet, Jırıklardanmış ve Türkiye'deki unagoşlarını aradığını nerede bulabilirim diye soruyor. Mesku galem yitkas Jırık heke Azamet si unagoşar Türkum diasporam şıpsoume davresi gotfun bure jiu yaupş az. Абы кӏэлъыкӏуэм нэтыным къыбдапыкӏуа Жэмам Мадинэ, Къэбэрдей телевизионым лажьэ Жэмам Мадинэ мыбы сэбэп хъуаси, абы и Тхьэр арэзы къыхузоӏэ. Дуасэ ятхат, уопскӏэри уэри усымаджэ, куэд уопскӏэ, уи коронавирусмэ экранымкӏэ мыстыр къэкӏуэнс, вирусыр къэкӏуэнс гушыӏаси. Сэ мыпхуэдэ мазэхэм лъэс къэс мыпхуэдэ сопскӏэ, аллергие хуэдэ зыгуэр сиӏэси, Тхьэм шыкуркӏэ нигиркӏэ вирусыр дыхъуаӏым, ниги дыхъунукъым, иги фэри фыхъунукъым Тхьэм жиӏэмэ. Аращ, Тхьэр арэзы тхухъу Аслъэн Къейтыкъуэ тӏуащэм, Мезиб зауэ, Пщы-уэркъ зауэм теухуауэ дызэпсэлъэфмэ си гуапэщ жысӏати, ари тхуидащ, ахай дызэпсэлъэн жиӏаси, ари Тхьэм жиӏэм къакӏуэ нэтынхэм дызэпсэлъэнущ. Bu kısmı da Türkçe söyleyeyim. Bu programın oluşmasında rejide görev yapan arkadaşımıza ben çok teşekkür ediyorum. Bu yayının sağlanmasında emeği büyük. Şu anda yayının başında oturuyor. En kısa süre içerisinde kendisinde evimde bir pshalua ikram etmek istiyorum. Ben de onu alet edip tabii ki pshaluayı yiyeceğim. Biraz o kendisini kullanmak gibi olacak. Böyle bir söz verdim kendisine. Zamanını aldım. Emeğine sağlık, zamanına sağlık. Silhepko dişeke, cizam koda, tamahuit planlarım koda, live video koda, netin hardoşri. Mıbı yepla خويمة ورسير ريو خويمة تركيا نغوش قرالامة يريو بسومي سلام قوابة فقزوش مولي فيديو جو نتن سايتم نتن يوتيوب نبعثم فيلم أبونا فقمسي قوابس مخمجة زغورجز أما سيقوم يلتكر دكدود دجز مع فاما قافقز هوغاو كود سوق بجغاري سبجفا وكودو يفلاس Мыпхуэдэ нэтынхэр иджыри хъунущ Тхьэм жиӏэм. Уэрэди жытӏэнущ, мыпхуэдэ тхыдэм теухуауэ, нэгъуэщӏ ӏуэрыӏуатэм теухуауэ нэтынхэри диӏэнущ. Псалъэм папщӏэ, къакӏуэ мерэм пщыхьэщхьэм рассказ еджэнущ ди шыпхъу Заринэ, Шоумахуэ Заринэ рассказ, хикае okuyacak bize. Абы къыбгъэдэкӏыу пщыхьэщхьэ къэс макъамэхэр аргуэру дедаӏуэнущ, нэгъуэщӏ программхэри диӏэнущ. Мы нэтынхэм сэри сыхэтыфмэ си гуапэщ, пшынэ сеуэнщ, тхылъ седжэнщ, уэрэд жысӏэнщ, хэкум къыбгъэдэкӏыу хэхэ диаспорэм щыпсэухэм сэлам схужеин сыхуейщ. Хэт жиӏэмэ, мы уэлэ видеом и экранхэр псоми ӏухащ, зы телефоным хуэдиз си гъунэгъущи, фэри фыкъеблагъэмэ си гуапэщ, хэт ирехъу. Yarın akşam Sadık Bilge, Ankara'dan Sadık Bilge abimiz, kendisi Osmanlı tarihi üzerine, Kafkasya tarihi üzerine daha doğrusu oldukça birikimli bir abimiz. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Şu anda yapmış olduğumuz program şeklinde değil de kendisine sözü verip bu akordeon müzik dinletilerinde uyguladığımız şekilde kendisinden Osmanlı İmparatorluğu'nda sarayda ve asker kademelerinde yer alan Çerkesler ve Kafkasyalılar konu bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bize Osmanlı İmparatorluğu'nda askeriyede yer alan Kafkasyalılar ve Çerkesler hakkında bilgiler sunacak. Bu programı da kaçırmayın diyorum. Yayın programımız bir terslik olmazsa saat 18'de olacak. Ve aynı şekilde saat 21'de Thamaqo Cihat, Thamaqo Cihat İstanbul Galem Bilekat Hamakom program tşat Adiye Pselheşar Yegati пщэдей пщыхьэщхьэми цӏыхухэр хуабжьу ягу ирихьати, кхъа Джихад уи зэман къэзлыгъун программэр тхьэмахуэ къэс тщӏымэ дауэрэ хъун жысӏати, ари тхьэразы ахай Лиуан сэбэп дыхъухъумэ аращ жиӏаси, а нэтыныр едгъэкӏуэкӏынущ Тхьэм жиӏэмэ. Мис фэр фыболъагъу адыгэбзэ хъунум яужь дит ди нэтынхэми. Сызгъэкӏыхьащ, куэд сыпсэлъащ, фи жэщыр, фи пщыхьэщхьэр фӏы ухъу, унэм фыщӏэс, ӏэмалыншэ уэрамым фыкъыдэмыкӏ, фыхуэсакъыж жызоӏэ. Evde kalın, sağlığınıza dikkat edin çünkü siz toplumumuz için her bir birey önemlidir diyorum. Esenlikler kalın.